Oh, sei o, sei o. Tuni na chena nang lolhin hinam? Tuni government job khat apply kan bol in tin. Chi sum hi sun ding um a ipi na gel am kan kati a kan choi chu. Ipi service a sum sun ngai kit nai ta? Chi lha a 80,000 plus ti ho mu ding na um in. Inchen genthei hahsat to ti chu i bol ngam ham ti a na kom na kom sei chu. Eiho sum sun na di hi la vang chu ipi lo diong. Sum sun lou na ho ahile chu nan toh thei lou na pha ya. Lha a ijat jat na san na di ham? Chi lha a 80,000 ho ka sa kum khat sunga chu i sa jou de ham ti a ka gel a. Oh, ti le ijat sun ngai ong? Sum chu 80 lakhs ho sun hung ngai ti. Ka ti yo, 80 lakhs le i lo dinga chu upai um lou pi chu la, inchen genthei hahsat te ding. Ahi, oh. Chi apply i bol doh ahile chi i dam sunga inchen sepna thei ding le i kibahna thei diu a jong ka gel a chi. 80 lakh sun di le hoiya sum la ti ong, upai um lou chu la. Tong nong le ong na chun upai um hi. Ka ti lungkham lhih jing, hoilang service khat kan mai te lon la kit ngai tan. Ka natohna le ijat pi kila doh kit ding. Gari jong joh ngai kit. In mun nei kham kham joh ngai kit. Hello, bro. Ha, oh. Guma gari nan joh ho, chi ho hello. Chi to. Ka tumai ka ga joh chu, boina khoh tah khat ka nei tin na. Ka mu in tin ka dei thei chu. Oh. Jat man man hai. Chi, tam ha chu, chi 70 abou ka joh ana. Ka ki emergency ngana ka joh chu, chong ko lakh khat le, lakh ni a ka na choh a, lakh khat na ka joh ana. Chi le 30,000 a ka joh chu, abon a hi, lakh ni, lakh khat le, lakh ni abon a hi, lakh ni na pi le abon a ka pi thei hi. Na la, na sei dan na la got to bou hi. Athum a hi ka la got chu, chi, jan ni a teni ka sa teni a di hi ana. Ko le sa chi le va le. Oh. Va le na, man na di chu ken ka tol got hi a. Ahilou le, nang sei jong lou, kei sei jong lou, khat le 70 chun bol ta ten na na. Athum a jen jen ka na. Hichu tong ka boina nei sulhah pi di chu ka ga kipa na khat in tin na. Siam chu a di tho. A purse a hi khat le 70 ma hi a. A purse puma hin kila a jeng a. E ka te kipat lam sa a purse puma nei pi. Nan sim na chu na. Kila a jeng. Nan sim hi na mo. E, kila ga sim ta mo. Oh, ko he, ko he. Ngo, chilai ga to hite. Lai hi ha na joh na chu. Chu, chilai in mun hi chu ka joh na hi. Room hi a ham lai. Room hi abon a hi thum hi ana. Toilet, bathroom, attached abon a hi chu. Achi town in ahup a hi. Keu chu boi lou hi chu ka ga jo lou di hi ana. Ale aman chu ya mo mo ti ni. Adung hi feet 80, avai hi feet 70, a feet scale a hi 300 thum lang hi ana. Abon a hi 80 lakhs kana ti hi a, tua hi ka boi a chu 50 lakhs a chu ti. Achaina khat, agreement khat nei, tin, tia chu, sum le pai jong chu kipe a phai jeng lou ham. Henge, jong ka boina hi emergency hi a chu na, ga kisuhfel neipe doh pai pai thei le jong chu kho kasa poi. Chi in mun lekha ho jong hi ana, abon a kikimsel ahitai. Tua chu ipi angaicha ma ham. Tua chu ahile, jamabandi ana. Ken soi kabol ding teng le, nang a soi khat chunga, noiya ham khat nabol ding. Chu bol chai teng ken soi chu kasim pe le ta. Chu hile, tun lai noi hin soi bol ma. Henge. Pai, ahile, tun sum chu, sim pe kati o. Ole. Office kache ding te. Tua nache to nao. Kache ding ta he. Hoilang bag nan kipo kit. Hoi ta khat nan kicho. Jan hi 10000 a kan cho ahi. 10000. 10000 den den a iti bag khat nacho a. Kati hiche 10000 man bag hi ipi ni sam iloi igol in 30 40 man choi a jeep le car a hung a kei hiche 10000 man kacho hi ipi na lunghanpi ham. Kati hi 10000 chu thani le thum neh di cho thei ta chu la, vetang gas a bu jong umlou, anchang hon di la umlou. Nang la ipi nei chopi ong, ima la nacho kha pon. Insunga la anchang me jouse kei cho ahin. Vetang, gas jong bei ta, anchang jong bei kit ta. Tua nangin bag man tamtam nakicho, khengkoh man tamtam, leather ngen nakicho, phone hoi tahtah nakicho. Insung la nave pon. Choi, kacho lou le, kaloi kagol lai ipi ti kalhat di. Loi le gol ho la, gari nop tahtah, jeep le car a lhai gam ta. Ei in se deh doh a kium. Insunga thil avat apa jouse la kei cho ahin. Loi le gol hung pui ding iti jongle ijah a cha. Natoh la nanei pon. Kichan chanpi hi, numei kei vanga iti numei toh asa jenga nang kavah vah di, pasal nahi lou. Nang a dinga ima jouse kijoh chu nang service a dinga hi. In le lou kitungdoh, gari jong kitungdoh, phai le inei ham ham kitungdoh. Ipi nasei ham. Nangin khatvei lhakhat na anchang kg 5 nachoh chu insung kilhing dem tua vetang anchang bei gas bei nang service nei a nakinei a imacha umlou, jachat umlou. Jachat lou ham. In mun lou mun a tundoh jong kapa ten eihin eikenpeh u, fridge ho almirah ho jong kapa ten eikenpeh u. Henge henge abon in kile le in to jouse khu. Ijat kabat ham nang koma, ijat nasen ham kachunga. Ale som ja na, nale ve tang. Ipi tah nati ham o. Hiche in mun lou mun abon a nang nan kiken ahi, na asei na jachat lou. Ha? Ipi kajachat pi ding. Nang koma um sanga. Kanung langa kakile ding. Numei chau ai. Hung lut thei dem o, sir? Hung lut hen o. Hung lut. Kitu ta. Keini hi insunga ichen khosah boina jeh a hi kakisem hon got ni chu, tia hi, lai hi kong hon hi. Ipi jeh pen hi ham, na boina hon chu? Keini ka hi insung boina khat ka nei hon a. Chu, chia chu kong kinahse hon a, kong kikhen got hon ta chu. Kan kichen hon ta chu na. Ahile, nung kigel lha mong hon na? Nge kong kigel lha. Nang la? Nge. Ahile, nung kigel lha hon mong hi ahile. Tuni nikho hi, hiche laiya dan um hi na sim hon a, anoiya hi sign nan bol hon ding, na nopna hon tah a, na hin bol hon ding o. Bol o. Sim in na. Keima Maxi in Mistress Hoinu toh kicheng kahin, hinlah boina jeh in kakikhen hon tai, tuni nikho a konin keini kikah a ima um tapoi ti hi Ukil Ramu witness tina a divorce kahi hon tai. Anoiya hi signature kakai ding o. Nang jong, hin sim in lang, hin bol un na. Keima Hoinu in Mister Maxi toh kicheng kahin, ahinlah boina jeh in kakikhen lhon tai. Tuni nikho a konin keini kikah ima aum tapoi ti hi Ukil Ramu witness non-divorce kahi hon tai. Aphai. Tuni nikho hin Mister Maxi le Mistress Hoinu akichenna lhon a konin akikhen lhon tai ti hi keima Ukil Ramu witness hinan kaphongdoh tai. Henge, henge, ahi. Thinglhang pu sa kona letter khat hung pe, letter khe poi. Nan pe nge. Ipi lekha ahi kit ta o. Letter nge. Che pai kin nge ola. Kipa me, kipa me. Ipi lekha ahi di o. Hung lut thei ham, sir? Hung lut no, hung lut no. To la chun. Sir, psychology lekha. Ipi lekha yo? Job apply kahung bol, sir. Promotion a. Promotion a. Hoinu Kanggui, ward number 12. Katei. Ila kona nang nung ha. Tei na phat phat inam. Ani phat ni, sir. Ale. Na loipa toh na phat phat hinam? Ichan na phat hon tam? Henge ka phat hon na, ahin ka kikhen hon na asot chun ta, ka service jong aman akila in, chua hi athah a nang koma kahung kit ahi, sir. Ahipoi, he o, Maxi. Hinkho lui ho chu haimil hitin, tua hinkho thah inchen thah sem thei ding ham tia na koma kahung sei chu. Hinkho chesa chu kei bolkhel, kei tohkhel ahin, chance khat neipeh thei dan, nei ngaidam thei ding ham. Ka ngaidam sa chu ka ngaidam sa. Ahivanga thil jouse Kichai ta. Ngai vang ka ngaidam chu. Ahivang a thil jouse kikhel ta. Le tua hi, hinkho thah i sem kit thei ding ham? Hello, baby. Hello, darling. Na kichai lou nai ha? Ka kichai tai, ka kichai tai, ka hung tai. Ai ong le, oh. Bye. Ka boi, oh.